indlala ibhalwe emehlweni. This is SMB sound. Ikati leleziko akuyafana sometimes, jali yasibamba sometimes, kuba mnyama sometimes. Ngivumele ngwele, akudala niwele imilanga. Ngivumele ngwele, akudala nihamba le ndlela. Ngivumele ngwele, akudala niwele imilanga. Ngivumele ngwele, akudala nihamba le ndlela. Yebo kunjalo, siyabingelela kuwumsombuluko kuwuthutha mama. Kunjalo kusasa sobe sisenayo insizwa lo MKZA, yayizingoma emnandi kakhulu ethi indlala. Sobe sisenayo la khoma ngolesithathu sithi phola Wednesday ngehora lesithupha ntambama ungabhuthela kuyobe kumnandi sisho kanje. Yayizingoma yale nsizwa imnandi kanjani ethi indlala MKZA. Indlala ibhalwe emehlweni, ikati leleziko. Yebo nayizingoma sobe sisenayo le nsizwa ningabhuthela ngehora lesithupha ntambama ngolesithathu manje sisibili ntambama. Uthune Facebook laphana uthi msakhe ipromota, noma uye YouTube uthi msakhe ipromota, noma uye Twitter uthi msakhe ipromota. Zobe silalela bukhoma sisenayo le nsizwa MKZA ungabhuthele.